wierzchu, żeby jakiś materiał był. To można by być, bo to już na żyrafiarni i do nas tam do kamery socjalnego. Bek mu wystaje za Tak, tak żeby wtedy materiału było, żeby można było te buty po... Co? No pójdzie, 260. No albo w tym, nie wiem, albo te kastry takie, no, czy zawsze to miały zrobione. A zawołaj je? A jak mu zawołać? Nie wiem. No. A Capiak tobie się przygląda. Konkurent. Oni tam mieli Janeczkowi wyjaśnić, co chce jakiś. To my się zadamy prokurę. No. One... No dobrze. Poczekaj, ja chciałem dwie i na żyrafy chcieli dwie. To 4 Pana, jakby wyszło, tak No jak, co? jak pan mówi, jakby się udało, no to byłoby super.